le baptême du duc de Bordeaux. Oh, disait le peuple du monde, les derniers temps sont-ils venus? Non pas dans une nuit profonde, suivre des chemins inconnus. Où va-t-on? Dans la nuit perfide, quel est ce fanal qui nous guide? Tous courbés sous un bras de fer. Est-il propice? Est-il funeste? Est-ce la colonne céleste? Est-ce une flamme de l'enfer? Les tribus des chefs se divisent. Les troupeaux chassent les pasteurs. Les sceptres des rois se brisent devant les faisceaux des prêteurs. Les trônes tombent. L'auteur croule. Les factionnés s'enfoulent sur les bords des deux océans. Et les ambitions serviles, qui dormaient comme des reptiles, se lèvent comme des géants. Ah, malheur, nous avons fait gloire, hélas, d'attentats inouïs, tels qu'en cherchant en vain la mémoire dans les siècles évanouis. Malheur, tous nos forfaits l'appellent, tous les signes nous le révèlent, les jours des arrêts solennels. L'homme est digne enfin des abîmes, et rien ne manque à ces longs crimes que les châtiments éternels. Le Très-Haut a pris leur défense lorsqu'il craignait son abandon. L'homme peut épuiser l'offense, Dieu n'épuise pas le pardon. Il mène au repentir l'impie, lui-même, pour nous, il expie l'oubli des lois qu'il nous donne. Pour lui seul, il reste sévère. C'est la victime du calvaire qui fléchit le Dieu du Sina. Par un autre berceau, sa main nous sauve encore. Le monde du bonheur n'ose entrevoir l'aurore, quoique Dieu des méchants ait puni les défis, et, troublant leurs conseils, dispersant leurs phalanges, nous a donné l'un de ses anges, comme aux antiques jours il nous donna son Fils. Tel, lorsqu'il sort vivant du gouffre des ténèbres, le prophète voit fuir les visions funèbres. La terre est sous ses pas, le jour lui à ses yeux. Mais lui, tout ébloui dans la flamme éternelle, longtemps à sa vue infidèle, la lueur de l'enfer voile l'éclat des cieux. Peuple, ne doutez pas, chantez votre victoire. Le Sauveur naît, vêtu de puissance et de gloire. Il réunit le glaive et le sceptre en faisceau. Des leçons du malheur naîtront nos jours prospères. Car de 60 rois et pères, les ombres sans cercueil veillent sur son berceau. Son nom seul a calmé nos tempêtes civiles. Ainsi qu'un bouclier, il a ouvert les villes. La révolte et la haine ont déserté nos murs. Tel du jeune lion qui lui-même s'ignore, le premier cri, paisible encore, fait de l'antre royal fuir sans monstres impurs. Quel est cet enfant débile
emporte au sacré parvis. Toute une foule immobile le suit de ses yeux ravis. Son front est nu, ses mains tremblent, ses pieds, que des nœuds rassemblent, n'ont point commencé de pas. Sa faiblesse encore l'enchaîne. Son regard ne voit qu'à peine, et sa voix ne parle pas. C'est un roi parmi les hommes. En entrant dans le saint lieu, il devient ce que nous sommes. C'est un homme aux pieds de Dieu. Cet enfant est notre joie. Dieu pour sauveur nous l'envoie. Sa loi l'abaisse aujourd'hui. Les rois, qu'arme son tonnerre, sont tout par lui sur la terre et ne sont rien devant lui. Que tout tremble et s'humilie, l'orgueil mortel parle en vain. Le lion royal se plie aux joues de l'agneau divin. Le Père, entouré d'étoiles, vers l'enfant, faible et sans voile, descend sur les vents portés. L'Esprit Saint de feu l'inonde. Il n'est encore né qu'au monde, qu'il naisse à l'éternité. Marie, au rayon modeste, heureuse et brillant toujours, guide les vierges célestes vers son vieux temple aux 2 tours. Toutes les saintes armées, parmi les soleils semés, suivent son char triomphant. La charité les devance, la foi brille, et l'espérance s'assied près de l'humble enfant. Jordan, te souvient-il de ce qu'on vit tes rives? Naguère un pèlerin près de tes eaux captives vint s'asseoir et pleura, pareil en sa ferveur, à ces preux qui jadis, terribles saint cortège, ravirent aux joues sacrilèges ton nom de baptismal et le tombeau sauveur. Ce chrétien vécut dans la France usurpée, trône, autel, charte, loi, tombé sous une épée, les vertus sans honneur, les forfaits impunis. Et lui, des vieux croisés cherchaient l'ombre sublime, et, s'exilant près de Solyme, au lieu où Dieu mourut pleurait ses rois bannis. L'eau du saint fleuve emplit sa gourde voyageuse. Il partit, il revit notre rive orageuse, ignorant quel bonheur attendait son retour, et qu'à l'enfant des rois, du fond de l'Arabie, il apportait une utopie, le remède divin qui rend l'aveugle au jour. Qu'il soit fier dans ses flots, le fleuve des prophètes. Peuple, l'eau du salut est présente à nos fêtes. Le ciel sur cet enfant placé sa faveur. Qu'il reçoive les eaux que reçut Dieu lui-même, et qu'à l'onde de son baptême, le monde rassuré reconnaisse un sauveur. À vous, comme à Clovis, prince, Dieu se révèle. Soyez du temple saint la colonne nouvelle. Votre âme en vain du lit s'efface la blancheur.
été l'orgueil du rang, l'orgueil de l'innocence. Dieu vous offre, dans sa puissance, la piscine du pauvre et la croix du pécheur. L'enfant, quand du Seigneur sur lui brille l'aurore, ignore le martyre, y sourit à la croix. Mais un autre baptême, hélas, attend encore le front infortuné des rois. Des jours viendront, jeune homme, où ton âme est troublée, du fardeau d'un peuple accablé, frémira d'un effroi pieux. Quand l'évêque sur toi répandra l'huile austère, formidable présent qu'au maître de la terre, la colombe apporta des cieux. Alors, ô roi chrétien, ô Seigneur, sois semblable. Sache être grand par toi, comme il est grand par lui. Car le sceptre devient fardeau redoutable dès qu'on veut s'en faire un appui. Un vrai roi sur sa tête unit toutes les gloires. Ici, dans ses justes victoires, par la mort il est arrêté. Il voit, comme Bayard, une croix dans son glaive, et ne fait, quand le ciel à la terre l'enlève, que changer d'immortalité. À la muse. Je vais, ô muse, où tu m'envoies. Je ne sais que verser des pleurs, mais qu'ils soient fidèles à leur joie, seuls fidèles à leur douleur. Ma voix, dans leur récente histoire, n'a point, sur des tons de victoire, appris à louer le Seigneur. Ô roi, victime couronnée, lorsqu'on chante vos destinées, on sait mal chanter le bonheur